үйде жаңа ғана қылмыстық топ мүшелері соңдарынан түскен Камал Арипов тұрады. Жеңіл жолмен олжаға батуды көздеп, Ариповтың үйінде өте ірі көлемдегі ақша бар екендігін сендіре сөйлейді. Сапарласының үйін тонаған қарақшылық топ. Еліміздің әр жерлерінен сыбайластар тартып, әріптесінің үйіне адам өлімімен ұштасқан қарақшылық шабуыл жасаған. Жәбірленушілерге қарақшылық шабуыл жасап, олардан аса ірі көлемдегі мүліктерін ұрлаған. Бүгін қылмыспен жаза.